Galah 3 menit. Galah 3 menit. Teruskan. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané sampun kapica majeng ring padéwékan titiang. Angga panuréksa sané wangiang titiang, titiang pinaka sekaa cupu, pinaka utusan saking SMA Negeri 1 Semarapura, pinaka pamidarta pertama, wastan titiang I Nyoman Teja Sentosa. Wastan titiang I Wayan Aditya Widianika, pinaka pamidarta sané kaping kalih saking tim cupu. Titiang Déwa Nyoman Aryani, kapidarta kaping tiga saking tim cupu. Inggih. Inggihan mosi utawi pikobet sané pacang kadebatang rahina puniki inggih punika mamurda Utsaha Pangolahan Ulam Segara Ngawinang Segaraning Usak. Angga panuréksa sané wangiang titiang. Titiang pacang nlatarang napi piteges ngeninin mosi sané pacang kadebatang puniki. Ngeninin utsaha pangolahan ulam segara inggih punika wantah sahananing pabuat utawi kawéntenan parikrama kramané sané wénten utawi magenah nampek ring wewidangan segara sané ngamolihang taler sané prasida ngolah utawi nyadosang sahananing bahan baku boga segara utawi sané kapolihan saking segara manados bahan baku sané sampun prasida kaajeng utawi sané sampun prasida kaekspor ngantos ka jagat lianan. Ulam segara mapiteges inggihan sahananing boga utawi sahananing prani sané kapolihang saking segara olih para bendegané. Inabang inggihan punika ulam tuna, kerapu, miwah ulam-ulam sané tiosan. Taler wénten segara, inggih punika kawéntenan toya sané akéh tur sané lidah utawi cipar, sané pinaka genah sarwa praniné makadi ulam, maka miwah sané tiosan maurip ring segara punika. Usak inggih punika kawéntenan sadaging napi sané sampun becik sangkaning pabuat olih i manusa punika prasida ngawinang nénten becik utawi nénten prasida kaanggén malih. Angga panuréksa sané wangiang titiang, titiang pinaka sekaa cupu saking pidarta pertama saking sekaa cupu dan saking pisan antuk mosi utsaha pangolahan ulam segara ngawinang segaraning usak. Napi mawinan asapunika, angga déwan juri sané wangiang titiang, santukan sakadi kauningin kawéntenan pawangunan industri-industri pangolahan ulam segara sané kawéntenan ring pasisi segara, pastika ngawinang ekosistem sané wénten ring segara punika pacang rusak. Taler prasida ngawinang ekosistem sané wénten ring tepining segara puniki pacang rusak. Taler tiosan ring punika kawéntenan limbah-limbah industri sané embas saking pangolahan ulam puniki pastika prasida ngawinang cemar segarané punika. Punika mawinan titiang saking sekaa cupu pinaka pamidarta pertama dan saking pisan antuk mosi utsaha pangolahan ulam segara ngawinang segarané usak. Suksma. Inggih, tepuk tangan majeng ring grup pro. Sané mangkin penampén saking grup kontra. Antuk galah durusang. Inggih, suksma antuk galah sané kaduur ring sikian titiang. Titiang saking amongan SMA Negeri 1 Dawan, dados sekaa nénten cupu ring rahina sakadi mangkin. Wastan titiang Gung Kesa pinaka pamaos kapertama, sisi kiwa titiang. Wastan titiang Déwa Ayu Madé Dwi Febiantari dados pamaos kaping kalih, muah ring sisi kiwa titiang. Wastan titiang I Putu Agus Angga Pratama pinaka pamaos kaping utama. Inggih, mosi sané kadebatang ring rahina mangkin majudul Usaha Pangolahan Ulam Segara Ngawinang Usak. Usaha pangolahan ulam inggih punika usaha satua lan boga segara minakadi bulung, lobster, ulam, kenus, lan sané lianan. Titiang nénten cupu antuk mosi rahinané mangkin. Napi mawinan? Usaha ulam, contohnyané ring Cina, akéh pisan ngamedalang pikolih. Siosan punika, luu sané kahasilang nika kaolah utawi daur ulang dados sané mawiguna. Nénten asapunika manten, conto sané lianan minakadi ring désa titiang, indik Désa Kusamba, titiang sampun nyaksiang napi sané mapikolih ring Désa Kusamba, inggih punika kuah pindang, industri pindang sané wénten ring Désa Kusamba, minakadi ampura utawi pemindangan Désa Kusamba, akéh mapikolih pribadi lan pindang sané maolah punika kaantos antuk kuah pindang dados karyanin rujak, rujak kuah pindang. Sira sih sané nénten uning kawasain rujak kuah pindang. Rujak kuah pindang akéh ngamedalang pikolih ring Désa Kusamba. Akéh timpal-timpal, akéh sareng yowana lan anak lingsir sané ngajengang rujak kuah pindang ring Désa Kusamba. Nika mawinan, nika mastikayang titiang nénten cumpu ring mosi rahinané mangkin. Nggih, angga panuréksa sané wangiang titiang, titiang nénten satinut antuk mosi rahinané mangkin, krana rujak kuah pindang punika mapikolih sané becik antuk ring désa titiang. Inggih, suksma. Punika iwau penampén saking grup kontra, waliang titiang majeng ring grup pro. Durusang. Inggih, suksma antuk sané katiba ring padewekan titiang. Titiang pinaka pamidarsa sané kaping kalih, seken cumpu, dahat cumpu pisan sareng mosi inggihan usaha pangolahan ulam segara ngawinang segaraning usah. Napi mawinan sakadi sapunika angga dewan juri sané wangiang titiang? Inggih, sané kaanggén ngejuh ulam minakadi prau sané alat kanggo ngejuh ulam ké ngadadosang terumbu karang pacang usah. Kaping kalih, ring pangolahan ulam sané nganggén zat-zat beracun minakadi borak miwah sané lianan sané ngaénang segara punika usah. Sané kaping tiga, pembangunan industri pengolahan ulam ring segara prasida ngawinang usahnyane ekosistem segara sané sampun kawentenang olih pamidarta kaping pertama seka cumpu. Tiosan punika taler sané ngawinang luwu sané kasilang ring pengolahan ulam punika minakadi kuah pindang sané kaentungang ngawag ka segara punika, minakadi sané polih kawentenang olih seka nénten cumpu. Sané kaping kalih, limbah sané nénten kaolah miwah sangkaning kakirangan kawedar kramane sané ngangganin usaha pengolahan ulam sané wénten irika kaentungang ka segara ngawag-ngawag. Nénten pastika indiké punika ngawinang segarane usah. Ring seka nénten cumpu pamidarta sané pertama, maosang wantah malantaran kulit kémanten nénten daging nénten uning yuakti daging ungteng. Majanten wantah bebaos kémanten nénten uning napi arti kulit punika. Ring rujak kuah pindang punika, pastika yéning pengolahan punika, segara punika, pastika memerlukan ulam sané becik lan sané bagus antuk kaolah punika. Nénten ja nganggén limbah kuah pindang sané kaanggén pengolahan ulam segara punika. Suksma. Inggih asapunika titiang pamidarta sané kaping kalih seka cumpu, dahat cumpu pisan sareng mosi usaha pengolahan ulam segarane ngawinang segarane usah. Suksma. Inggih, sapunika penampilan saking grup pro. Sané mangkin kirang antuk grup kontra. Inggih, galah durusang. Inggih, suksma antuk galah sané sampun katiba ring titiang. Titiang pinaka pamaos kaping kalih, jagi ngwewehin malih napi sané sampun kawedar saking semeton titiang, tur jagi nyaurin napi sané sampun kawedar saking tim cumpu. Kawéntenan ulam segara pinaka mabuat pisan ring sisi ekonominyané. Sané mangkin wénten wicara indik usaha pangolahan ulam segara sané ngawinang segarané ngansan usah. Nika pinaka pepineh sané nénten becik, krana pendiga ngejuh ulam nganggén perabotan sané nénten ngawinang pikobet. Yéning wénten wicara indik utang luwu limbah ring segara dados Segara Usak, lan Segara Usak krana ngajak ulam, adi jeg banyong pisan wicarané punika. Iraga pinaka madué bendéga. Bendéga punika pastika nganggén perabotan sané sampun steril, sané sampun nénten ngawinang pikobet. Yéning samian cara ragané mabaosang ini, usaha pengolahan ulam sané ngawinang usak, pastika nénten wénten para bendéga sané jagi ngejuk ulam. Inggih, galah waliang titiang. Punika wau penampén saking grup kontra, sané mangkin waliang titiang majeng ring grup pro. Durusang. Durusang saking grup pro. Grup pro, durusang. Inggih, suksma antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Titiang saking pamidarta kaping tiga. Antuk baos saking pamidarta kapertama, saking seka nénten cukup, maosang indik luh sané kaasilang saking pangolahan punika dados kaolah mangda mawi gula. Napiké contoh olahan luh punika sané mawi guna sané kabaosang iwau? Kaping kalih, titiang jagi matakén. Napiké pamidarta kaping kalih saking seka nénten cukup, uning ngeninin indik limbah punika kabaosang sampun kaolah. Napiké sampun makasami sané maolah? Titiang saking seka cukup, dahat satinut pisan majeng ring mosi, usaha pangolahan ulam segara ngawinang segarané usak. Napi mawinan sakadi asapunika para angga panuréksa sané wangiang titiang? Kapertama, sakadi sané sampun kalantarang olih utawi kawedar olih pamidarta kaping pertama saking seka cukup, kawéntenan bendéga sané nganggén bahan peledak sané ngranayang segarané cemar. Kaping kalih, bahan peledak punika mengandung zat-zat sané beracun, sané ngranayang segara cemar lan biota laut padem. Inggih, titiang malih negesin, titiang saking seka cukup, dahat satinut pisan majeng ring mosi, usaha pangolahan ulam segara ngawinang segarané usak. Inggih, suksma. Punika iwau penampén saking grup pro, sané mangkin waliang titiang majeng ring grup kontra. Durusang. Inggih, titiang pinaka pamaos kaping tiga ring seka nénten cukup, jagi ngwedar malih napi sané sampun kawedar saking semeton titiang, naler jagi nyawis napi sané sampun kawedar ring seka cukup. Inggih. Tiang jagi nyawis pikayun, daging pikayun indik kawéntenan kuah pinang punika. Inggih, kawéntenan kuah pinang punika nika nénten ja limbah, nanging sangkaning dados malih wénten kaolah malih, pinaka anggén banyu ring sajeroning ajengan bawi, naler dados kanggén rujak ring sajeroning rujak kuah pinang punika. Nggih. Ngeninin indik usaha pangolahan ulam ring segara sané ngwetuang pencemaran ring tengah segara, nika nénten wénten buktinyané. Indayang mangkin wéntenyané ring dija, ring genah ring dija wénten pikobet sakadi pencemaran sangkaning kawéntenan usaha pangolahan ulam punika. Kan nénten wénten, tiang durung naenin sakadi punika. Indayang mangkin, inggih. Pinaka. Nggih, ring pamaos kaping kalih, maosang sakadi kuah pinang sané katungang awak ka tengah segara. Nika kan nénten wénten, tiang naenin sakadi kuah pinang nika katungang segara. Nénten nika. Justru nika kaolah malih dados banyu anggén ajengan bawi, naler anggén rujak. Nika kan sampun kalontan hukum sakadi napi sané sampun semetoné uningin. Pinaka patiba, kawéntenan pakarya olahan, usaha pangolahan ulam puniki sakadi pakarya gerah. Niki kan nénten wénten pikobet. Nika nénten krana segarané toya, segarané punika pas pacang cepet. Kan nénten wénten. Pastika kawéntenan usaha pakaryan ulam puniki sakadi anggén tiang patiba sakadi makarya ulam satén, nika kan ring tengah pabrik. Limbah punika pasang malih kaolah, nénten jagi tepukang ka segara. Nggih, sinten nggih? Nah. Mangda ring sakajebug uning ring kawéntenan usaha pengolahan ulam puniki, nénten ngawetuang pencemaran segara. Inggih, nika wénten pembahasan sekadi mangkin. Nggih, yén wénten wacana, nggih, ragané durung mastikayang ring dija genah segara sané nganggén prabotan sané nénten becik, lan segara usak krana ngejuk ulam ring kawéntenan usaha pengolahan punika. Nika nénten durung kakodar saking sakajebug. Inggih, wantah sapunika, suksma. Inggih, tepuk tangan dulu nggih. Niki alot niki. Tapi kénten, tapi wastané berjiwa niku debatnya niku nggih. Nggih. Ini situasinya penuh dengan aksara. Aksara ong, ongkep pokoknya. Nggih. Nggih, sané mangkin kalanturang antuk pidato penutup. Niki polih galah 2 menit. Saking grup pro. Durusang. Inggih, suksma antuk galah sané sampun kapica majeng ring padéwékan titiang, titiang pinaka pamidarta pangicutan saking sakacumpu pacang nyutetang sadaging-daging napi sané sampun kawedarang olih pamidarta kapertama, pamidarta kaping kalih, miwah pamidarta kaping tiga saking sakacumpu. Inggih, antuk panuréksa sané wangiang titiang, minabang iriki seka nénten cumpu nénten uning napi piteges limbah sané kasobiahang olih pamidarta saking sakacumpu puniki. Iriki titiang maosang ngenénin indik limbah, minakadi limbah buah pindang sané kauntungan nawang. Limbah, limbah puniki mapiteges wantah sahananing kawéntenan sané nénten prasida kanggén malih. Iriki seka nénten cumpu, pamidarta kaping kalih saking seka nénten cumpu, maosang inggihan kuah pindang punika wantah limbah sané prasida kaanggén rujak kuah pindang. Sakéwanten, pamidarta kaping tiga saking seka nénten cumpu, maosang kuah pindang puniki boya ja limbah sané prasida kaanggén rujak kuah pindang. Indiké puniki sampun muktiang, antuk panuréksa sané wangiang titiang, inggihan seka nénten cumpu nénten tetep sareng napi sané kasobiahang iwau. Taler tiosan ring punika, ngenénin bahan peledak kari wénten ring kawéntenan Bali bagian selatan, kari wénten nganggén, utawi pendekané kari nganggén payanti sané nénten becik, sané nénten nganutin standar sané becik antuk mancing utawi ngejuk ulamé puniki. Taler, kawéntenan seka nénten cumpu puniki mitakénin, ring dija wénten pencemaran antuk limbah puniki, titiang pacang nyawis ring loloan Segara Kusamba. Ring loloan Segara Kusamba puniki, ba loloan puniki nénten becik sané kawinang olih zat-zat radioaktif sané kembasang olih pengolahan bahan limbah sané nénten becik puniki. Antuk punika titiang saking seka cumpu dan sakinten pisan majeng ring mosi usaha pengolahan ulam segara ngawinang segaraning usak. Wantah sapunika titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Iwau kan sekadi ton. Tapi kan napi wastané becik nika nggih, mempertahankan napi wastané penampén nika. Selanturnyané niki wénten pidato penutup saking grup kontra. Durusang. Jelas aku aja kan. Inggih, suksma antuk galahnyané, sané mangkin kita jagi nyutetang malih napi unteng pabaosan sané sampun kawedar iwau. Inggih, ngenénin indik kawéntenan kuah pindang sané pinaka limbah sané sampun wénten ring segara. Kuah pindang punika nénten ja langsung nika kaolah dados kuah pindang, nanging wénten tambah-tambahannyané, wénten sekadi cuka, wénten malih pengolahan mangda prasida kaajeng, tur saha mangda prasida kaanggén. Ring seka cumpu, durung nyawis saking titiang. ngenénin indik kawéntenan ring dija nika sakadi anggén pratiwimba ring sajeroning kawéntenan. Kuah pinang punika jagi kakutang ring tengah segara, niki kan durung. Nggih. Ngenénin indik ngawigunaan bom anggén meju ulam tengah segara. Niki kan nénten wénten anggén sapunika. Iraga sampun ring kawéntenan awig-awig kaping 13.826.600 ngenénin indik pengelolaan lan perlindungan sumber daya alam laut untuk tidak digunakan secara sembarangan. Inggih punika sakadi nganggé bom ring tengah segara, anggé meju ulam, itu kan wénten. Nggih, ring pemaos kaping untat, maosang indik Bali Selatan, ring Bali Selatan sané sampun nganggé bom. Ring Bali Selatan, ring dija nika, mangda titiang uning, mangda gancang pungkur, kita wénten uning, oh, ring riki sampun wénten nganggé bom ring Bali Selatan. Nggih, cutetan titiang ring daerah dija nika, mangda titiang. Nggih, wantah sapunika, cutetan titiang, antuk parama santi. Om Santi, Santi. Luar biasa, nggih. Dagang pindang, dagang kuahé menunjang. Titiang napi dan boleh. Inggih, punika iwau sampun mamargi ring sesi final saking SMA Negeri 1 Semarang Pula. Tepuk tangan dulu. Lan SMA Negeri 1 Dawan. Sané mangkin majeng ring pamilet presidium wali kedah soang-soang. Mangkin galah sukseran titiang majeng ring para anggota pamriksa, jagi ngrubagang sapasira sané molihang.